Adices a tutos e a tutte, sias los plabenguts din la vostra emissió occitana. E per aquest diumenge és un burel país especial cosino que vos prepausam e nos anan a regalar. Un minut debutarà amb uno pescado, lo plat tradicional de Rouergue, anirem dins uno pescadario che la cosino de mai d'uno faisù. Continuarem nove pais amb un anciuiado provenzalo, et Franzo che la prestarà dins un biais en picciotto camargo. E pel dessert prendrem tres iranges, un episodi de la serie d'animació Contes Doc, un rendezvous tot novel din l'Urel País. L'ogre débourret las cocos e l'eu li benguet la som. Començant amb una recepta tradicional de Rouergue, la pescado. Nathalie e Regis han decidit de declinar aquest meno de crespel mai espès per conegut din lo país e fargan la pescadario, una colla de Burel País si arrestet din l'estiu per tastar tot acò. Bonjour la jeunesse, ça va? Comment? Allez, retire la carte de la Pescadario. Quicos puri! Sapete che noi a l'époque mangiava En veludet. abito vedete come qua, te vedo. Che cosa buono!